bersama kelas 3 di SDN 1 Karangjati. Kita memaparkan materi tentang cara menyimpan buah dan sayur di kulkas dengan benar. Makan itu biar apa? Fungsinya terus lagi? Ya, nanti kalau dibedain gitu loh. Jadi buah apa aja yang boleh disimpan di kulkas, terus cara penyimpanannya gimana, terus sayur apa aja yang boleh ditaruh di kulkas. Nah, contohnya buah yang bisa disimpan di kulkas itu kayak kulkas, apel, terus buah anggur nggak boleh disimpan di kulkas. Contohnya itu jadi apa nih mas? Setelah pemaparan materi, kita akan main game nih. Itu ada buah sama sayur yang ada di sini. Jadi nanti kalian tempelin di bagian sini, gitu kan? Nah, jadi misal Di sini kita menjelaskan ulang agar mereka nggak bingung nih saat mengerjakan game yang kita berikan. Setiap kelompok mendapatkan satu lembar kertas berisikan kulkas sebagai media untuk menempel sayur dan buah yang sudah kita berikan nih. Ajaibnya waktu tumbuh tanpa ragu. 2, 4, 7 nyamanku denganmu, sukacita selalu baru. Tawa kita kan berseru dalam. Setelah game selesai, semua akan dikumpulkan di depan lalu kita mengecek bareng-bareng agar semuanya bisa paham dengan apa yang kita lakukan pada siang hari ini. ya, terus ini bener nggak nih teman-teman? Yang semangat dong. Oke. Kita juga bertanya kepada beberapa siswa yang ada di depan dan memastikan mereka paham materi kita pada kali ini.